wabarakatuh. Halo everyone, welcome back to my channel. Kembali lagi sama aku Feby di Minyak Feby. Jadi di video kali ini aku bakalan mukbang mie lemonilo yang Korean spicy, sama ada sosis island. Ini sosisnya enak banget. Tapi sebelum mulai videonya, aku harap kalian udah subscribe channel ini, hidupin tombol notifikasinya, dan jangan lupa like video ini dan share ke seluruh teman-teman kalian. Oke, sebelum mulai kita berdoa dulu. Berdoa dimulai. Berdoa selesai, jawab makan. Oke, pertama kita cobain dulu. Ini aku pakai satu bungkus mie-nya aja. Ini harusnya spicy ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ini beneran lumayan agak pedes. Aku mau cocol sosisnya pakai cabai saus dari Mama Suka Hot Lava Volcano. Katanya ini tuh pedes. Taruh mana? Kita kasih ini aja kali ya. Sosisnya sausnya juga lumayan pedes. Oke, aku mau cerita sedikit. Jadi kemarin itu kan aku bikin video jadi aku kemarin tuh bikin video mukbang mie gaga sama si bocil. Tapi ternyata filenya tiba-tiba hilang guys. Itu sumpah nyebelin banget. Dan aku nggak jadi upload deh jadinya. Mie-nya pedes, sama sausnya juga pedes. Jadi ini baru pedes, ini baru enak. Kayaknya sausnya parah deh, pedes banget. Lupa ambil tisu, tumpah lagi. Sausnya parah, gila, pedes banget. Rekomen deh ini yang suka pedes, Volcano dari Mama Suka. Aku udah pernah nyoba lemonilo ini, tapi ini tuh dulu waktu puasa itu aku nyoba buka pakai ini tuh nggak sepedes ini. Mungkin karena ini ya, saus ini pedes banget, gila sausnya, tapi enak. The best. Aku aja kemarin waktu puasa itu makan mie lemonilanya, aku campurin saus samyang, tapi nggak sepedas ini. Gila, pedas.
Gila sih, aku nggak pernah makan mie sepedesan ini hampir sama kayak samyang pedesnya. Aku yakin banget ini pedesnya tuh dari si saus ini, volcano. Pedes banget. Kita tambahin lagi sausnya. Tapi ini enak. Ini fix sih pedesnya dari sini. Sosis, cocol, saus volcano. Sumpah, ini hampir kayak samyang pedesnya. Cuman ini rasanya Indonesia banget. Terang banget ya. The best. Gila pedes banget. Jujur, pedesan saus ini daripada aku mukbang ayam geprek kemarin. Padahal ayam geprek itu cabai setan, tapi kalah sama ini. Gila.
akhirnya bisa nemuin saus yang Indonesia murah tapi pedes banget. Soalnya kalau beli samyang tuh kan mahal banget kan, hampir 50 ribuan gitu. Dan ini cuma 12 berapa gitu harganya, tapi pedes banget, worth it. Ini baru saus best. Habis. Oke, ini suasana sudah tidak kondusif karena keringetan banget, pedas. Oke, buat kalian semuanya jangan lupa klik tombol subscribe, klik tombol notifikasinya, dan jangan lupa like dan share ke semua teman-teman kalian. Thank you for watching. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Gila, ini pedas.